repentance tuliko tunatenda mbele mwa. Unajua repentance tunaendelea kwa kuimba. Wana baririmbyi ba repentance batakuma bacha mu Na repentance walikuwa naenda. Iri chindumba tukwiye kugira concert y'abaririmbyi. Imasika na unatafanya concert ya wanakora bakigira concert komeza. Fanya concert. Hallelujah. Nafashishwe. Nimebarikiwa. Reka twakira abashitsi dufite ibikorwa byinshi. Asantupokea wageni wa huduma nyingi. Umushitsi ari hana hagarara. Mgeni yuko pasi mama. Mu bangutsi. Kwa haraka. Umushitsi. Mgeni. Wageni. Sawa. Tuduze. Asante. Ibiganza turamutsa abashitsi. Tulio tukutusalimia wageni. Abashitsi bacu Imana wageni wetu Bwana wabariki. Tena wabariki. Mungu awapatie mioyo na kibali. Awe suluhisho kwa matatizo. Mubyagiraho muri. Ketini. Arashushe pana joto ariko mwihanga. Lakini mwena saburi. Nta nubwo hameze nk'agace gatoyi ko mu muriro oya. Sio kama vile pande cha motoni. Nta nubwo hameze nk'agace gatoyi ko. Sio kama kipande kidogo cha motoni. Kandi hari abariko bararondera umuriro. Kandi ukaze cyane. Tena moto. Kandi batazoshobora kwihanga. Tena hawatavumilia. Oya mu mwihangana. Hapana, vumilieni hiyo. Hana gace gatoyi ko muriro. Hakuna hata kitu kidogo cha hapo motoni. Reka rero akakanya acha kwa hii muda tusabe ni bahara abantu bagomba kuba bari repentance. Pana watu wanataka wenyeji wa repentance. Kwa Mungu tuzatwakira abantu. Kila leo Jumapili tunapunyaga watu. Abifuza kuba bari repentance. Wenyewe wanahitaji kuwa wenyeji wa repentance. Mana yahamagariye hano. Wale Mungu ametia hapa. Bashitse hano. Wamefika hapa. Bakabona ivyiza. Wakaona mengi. Tangi bakaona amavuta y'Imana. Hao wakaona upako wa Mungu. Bakumva ko twosangira amavuta y'Imana. Kuchangia upako. Imana repentance. Mungu wa repentance. Yo Imana yao. Awe Mungu wao. Abavyumva bahagarara. Wale wanajisikia wasimama. Bahari tubahekaze. Sio hapo tuwakaribishe. Harabahazi. Abavyiyumva wapo wanajisikia ndani. Abantu tutari bwakirwe. Watu hatujawahi kupokea. Batari bwakirwe muri leo. Hatujawahi kuwapokea. Bumva bakwiye kuba. Lakini wanajisikia moyoni wa wenyeji. Wanaweza simama. Wakira tunaweza kuwapokea. Tukabasenge. Tuwaombee. Basala shikano banyaruko. Tuwasi wajapo mbeleni kwa shikano tueleke malaika wa repentance. Joni hapa tuwape malaika wa repentance. Imisio yose twama. Siku zote tunapanga tueleka aba malaika wa repentance. Tunaonesha watu wa malaika wa repentance kugira ngo abarindi ili awachungi, abazigame, awalinde, abaragire, awachungi, abakurikira, awafuatilie. Urumva ko ugomba kumurepentance. Tunataka murepentance. Hari ahantu watembereye hejuru. Pana mahali pengine umetembelea. Hari ahantu waciye hejuru. Pana mahali umepitia pengi. Urumva wararushe ukachoka. Urumva kugomba kumurepentance. Tunataka mwenyeji wa repentance. Warumaze igihe kirekire. Au kwa muda mrefu. Wibaza ahantu wosengera. Unajiswali urumbiwa mu shengero. Muwa mkanisa. Abari ryo rigukurikirana. Kanisa ndio likwiteho. Ligusaidie. Ligusengere. Likuombee. Ntiwari bwafata ingingo. Ulikuwa hujakamata uamuzi. Ariko uyu munsi. Lakini kwa leo. Nguru urafashe ingingo. Unaweza kukamata uamuzi. Kugira ngo ubu murepentance. Iwe uwo murepentance. Umuntu yoba yarigeze kuzana imbere. Mtu alishawahi kukamwakira asubira asirudi hapa mbele. Dukeneye abantu bashaka. Tunahitaji watu wapya. Naba rero ni hawa sasa baje kugira ngo bakiri. Wamekuja wapokelewe. Reka tubakire. Acha tuwapokee. Ishengero rya repentance muremeye kubakira. Mfata bikorwa by'Imana. Unakubali wasaidie muremeye kubakira. Unakubali wapokee. Nimudoze ibiganza. Inueni mikono tuwaoneshe. Barabakira. Kweli wanawapokea. Nanje reka ndabereke malaika. Acha na mimi niwaoneshe malaika. Malaika wa repentance. Malaika wa repentance. Mana yo mwijuru. Mungu wa mbinguni. Nasengera ishengero. Tunaombea malaika w'ishengero rya repentance. Igihe wayiciraho wakati wasizeho na malaika. Uliweka na malaika. None rero turasengera ishengero. Sasa tunaombea kama baje imbere yawe. Hao wamekuja mbele. Malaika bazigama. Malaika walinde. Abagwanira. Awapigania. Ababera inyishu. Awaweze cyose tuzoguhamagara. Sote tukaombea. Uzobatabara. Uwasaidie. Cyose nabo bazogutabara. Wakati wote watakuita. Mana Mungu bagutabaje uzobatabara. Kitu wasaidie. Baguhamagara uzobika. Kitabu waiki. Ducyari chochote. Kitu chochote. Bazogusaba. Watakacho uzokibahema. Ukibariwa. Nakushimira. Nakushukuru. Ko babaye repentance. Ko repentance. Ko mu gitabo cyo mwijuru. Na kitabu banditswe ko baje mwijuru. Wameandikwa wamekuja mwijuru. Batahandi uzobarondere. Mahali pengine adresse
gushika umunsi tangu siku uzovuza inzamba tuparapanda tukagusanganira mu kirere tukiingia kwa utu. Turagushimiye Mwami, tunakushukuru, tugukomeye amashyi, tunakushangilia katika jina la Yesu. Amen.